Om Swastiastu. Né pamungkah. Inggih. Sadurung titiang jagi ngaturang tatueké puniki, lugrayang riin titiang ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami. Asapunika naler daging pangaksaman atur titiang majeng ring Ratu Ida Dané pamiarsa sinareng sami. Warga Tabanan pamekas. Mungguing sané utamayang titiang wantah majeng ring krama warga agung jagat Tabanan sinareng sami. Ngiring sumaya belan adung. Rikanjekan sané mangkin ngiring gumantiné prasida ngadungang tur maning sida tunggil pakayunané sinareng sami. Sandiné sané sulengang. Gumantiné jati prasida suleng kayuné nginggilang minakadi pakét sandi sané sampun kajudi maring praja Tabanan. Ngiring pilih punika sanjaya dirga Awinané ngiring né mangkin aturang hak pilih druéné sinareng sami majeng ring Bapak I Komang Gedé Sanjaya pinaka bupati lan Bapak I Madé Dirga pinaka wakil pangabih Bupati Jagat Tabanan. Nah. Ring Tabanan. Sampun ketah. Inggih, yéning baosang jagat Tabanan, ngayuwakti wantah sampun ketaloktah pisan ring jagat Bali, ring Nusantara, nyantos maring manca negara. Pamargi sandi mabukti. Napi malih sajeroning pidabdab sandi. Sandi puniki wantah pacepukang sarwa luih mautama, nika sampun nyata mabukti maring jagat Tabanan. Nah. Sampunang sumangsaya. Nika tiawinané ten sandang malih madué pakayunan sané sumelang sumanang saya. Sané ngardi jagat trepti. Riantukan sandi pastika pisan ngardi jagat Tabanan setata degdeg, rahayu, gemah ripah loh jinawi. Sanjaya di né pasti. Nika tiawinané tan ja wénten malih sané prasida nyaminin kabecikan, kaluihan minakadi Bapak I Komang Gedé Sanjaya pinaka bupati, naler Bapak I Madé Dirga pinaka wakil Wakil Bupati Tabanan. Sida ngardiang ayu. Duaning sampun jati pisan prasida ngardi lan ngebagehang jagat Tabanan sane setata becik rahayu. Jayanti ring pacentokan. Mogi wastu jaya maha jaya sajeroning pacentokan malarapan antuk pasuecan Ratu Ida Dane Krama Agung Jagat Tabanan sinareng sami. Dados bupati lan wakil. Gumantining nglantur kasungkemin dadosang murdaning jagat. Dados bupati lan wakil bupati Tabanan. Janten sampun sanjaya dirga Tabanan. Pastika sampun makadi Bapak I Komang Gede Sanjaya lan Bapak I Made Dirga sane tanpa tandingan maring jagat Tabanan.